кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Лесная сказка лӱман йоча тазалыкым пиҥгыдемдыше лагерь пелен кугурак класслаште тунемше-влаклан сарзе да тактика комплексым почаш шонат. Кызыт сарзе ямдалалтмаш тунемме программыштат уло. Сандене Россий президент Владимир Путин увертарен: тыгай занятий-влак тӱшкан эртышаш улыт. Лач тиде йодышым регион вуйлатыше Александр Евсефеев рашемден, да лесная сказка лагерьын кумдыкшым да условийжым аклен. Думаю, что мы еще будем продумывать, что тут делать. Единственное, можно сказать, что требуется спортивный корпус, в этом есть потребность. Летом это здание эксплуатируется и сейчас достаточно активно. Зимой преимущественно стоит, хотя есть даже в санатории лечебная база. Но мы должны продумать вариант круглогодичной эксплуатации. И вот задачи работы с молодежью в секторе военно-патриотического воспитания как раз такую возможность предоставляет. Я думаю, что мы рассмотрим и федеральные программы по линии Министерства спорта и туризма. Мы рассмотрим федеральные программы вот по теме, например, учебная база «Сириус». Мы рассмотрим и программы, которые имеют отношение к Министерству здравоохранения и к Министерству образования. Ну, в общем, есть о чем думать. Дорогу осилит идущий, хороший или плохой, но это актив республики, и его нужно развивать общим ресурсом. Ресурсом республики и федерального центра. Тыгай рӱдерлан лесная сказка йоча тазалыкым пиҥгыдемдыше лагерьым ойырен налыт гын, тышты у спортплощадкым ыштат. Чаракан корным, вес семынже полоса препятствийым вераҥдат, тунемме пӧлемыш шокшо пучым пуртат. Тыгак лагерьысе оборудованием тичмаш уэмдат. Шонымаш почеш кугурак класслаште тунемше-влак лесная сказка лагерьыш вич кечылан толыт. Ты жапыште нуно тӱрлӧ занятийыш коштыт, шке капкылыштым пиҥгыдемдат, таҥасат. Республикысе имаш дене спорт школым вияҥдашлан 6 миллион теҥге утла оксам ойыреныт. Тидым «Спорт – норма жизни» лӱман проектлан кӧра ыштеныт. Тыгак теней тиде спорт школ республикысе Виктер грантым сеҥен. Тиде окса дене Мариэлысе сборна Юл Кундемысе федерал округышто эртыше чемпионат да первенствышке миен. Каласыман ойырымо шийвунда дене тунемме тӱнеж оборудованием спорт инвентарьым налын. Тыгак ик ужашыжым соревнованийыш коштмо годым корнылан, илым верлан да кочкышлан тӱлаш кучылтыт. Ушештарена. Республикысе имаш дене спорт школ Мариэлыште икен кугу. Тушто 500 наре самырык спортсмен шуаралтеш. Тыгодым тиде школыш логалаш кумылан-влак ятырын улыт. Сандене «Спорт – норма жизни» лӱман проект почеш тушто ешартыш 0-7 верым почаш шонат. Мариэлыште илыше-влакым щедрый вторник лӱман поро кумылым ончыктышо акцийыш ушнаш ӱжыт. Тений тудо 3 декабрьыште эрта. Мероприятий-влак латиндешымше ноябрь гыч 9 декабрь марте эртат. Марий Кундемте гана акцийыш 9 гана ушна. Эше 2 латкумшы ийыште доброволец школым почмаш, социал, спорт, медицина, экология, волонтер пашам вияҥдымаште кугу шӱкалтышым ыштен. А 2 латкандашымше ийыште увертарыме волонтерын идалыкше шуко самырык еҥым тиде йыжыҥым вияҥдаш кумылаҥден. Щедрый вторник лӱман акций поро кумылым ончыктышо тӱнямбал кӱкшытан акций. Тудо калыкым ваш-ваш поро пашам ышташ кумылаҥда. Акций кышкарыште поро кумылым ончыктышо чыла гаяк тӱнеж-влак оксам погат. Вот кылыштат тӱрлӧ сынан флешмобым, мутланымашым вӱдат. Ушештарена, тачысе кечылан ты мероприятийым 7 утла элыште эртарат. Игыч ийыш акцийын чекше кумдаҥеш. Мариэлыште 3 ноябрьыште келшымаш кӱвар театр фестиваль почылтеш. Тудо 2 декабрь марте шуйна. Фестиваль кышкарыште Руш академический театрын сценыштыже Владикавказ, Мордовия, Адыгея, Чувашия, Абхазий да моло регионла гыч профессионал театр-влак шке мастарлыкыштым да моштымашыштым ончыкташ тӱҥалыт. Тений Константинов Лӱмеш театрыште тӱнямбал статусым нумалше фестиваль латкудымшы гана эрта. Ты черет тудым Екатеринбург гыч Коляда театр, Достоевскийын «Преступление и наказание» романжы негизеш ямдал Раскольников спектакль дене почеш. Чолга еҥ-влак дене кутыраш, нунылан тургыжландарыше йодышым пуаш да уста корныш нерген кумданрак пален налаш. Лач тыгай шонымаш дене Йошкар-Олаште ынде икмыняр ий театральный гостиный пашам ышта.
Та кючик жапашту у нас семан ятар чапланаше еңым ужаш юен лиен. Кюкша акам сулын налша сем мастар лакам. Кумдан палама сюречем, Мариелан эн чулга мурызыжа влакам да молымат. Черетан вашлимашын у нас же Мариелан калак артистша, шкетан лимеш Мари драма театрын тюнг режиссержа Роман Алексеев. Гостинын кышкарышта туда палдара кузешке паша кумылжым нелта. Театрышта утларак молан тюткышу мойра. Тачса кечен Роман Алексеевын ятар постановкыжым сценышту ужаш лиеш. Сусна поминка, илына юына, нынчик патыр йомак да молат. Вашлимаш латикымшы ноябрьшы латканда шагатлан Йошкар-Оласы истории тоштерыш терта. Тушка чыла кумылан вакушнен кертыт.